KOUTRUK maning CHINGYANGDA LEIRIBA KUKI gi bunkers sing Louthokpiyu Haina LEINGAK KANNA Takshillingei Cheirakta Kuki singna Anouba bunker Amuk SHAJILLAKPA THENGNARE hiramasi gi matangda TOMTV gi team amana ground report launaba sangsilubada KOUTRUK CHINGI kharom thangbada Anouba bunker khara SHAJILLAKPA thengnaki KOUTRUK CHING leikai gi nongchup thangbagi chingmaida SHAJILLAKLIBA bunker sing asidi asongba unawana marakta leiba maramna drone sizinaraga yengba natana irai laina hekta uba fangde KOUTRUK CHING leikai gi khunja singna KOUTRUK CHINGYANG mathakta leiriba kuki gi bunker sing asi Louthokpiyu Haina matam kya gi mamangdagi lengakta taksinduna lakhibani adubu bunker sing asi Louthokpagi mahuta Anouba bunker kharaga Amuk SHING sina KOUTRUK ki khunja sing de hena nungnangba ama fawhanlei KOUTRUK CHINGYANG mathakta leiriba kuki sing asi takthokraga mafam asida central force sing deploy tawragani haiduna Imphal West amadi Kangpokpi district ki mari leinaba authority singna CHINGYANG mathak asida CRPF amadi Assam Rifles personnel khara thamlabasu kuki khulai paiba sing di mafam asidagi khongpham handokpa leitri ngasi fawba KOUTRUK CHINGYANG mathakta leiriba kuki sing takthokpa ngamdaba asina maram oiraga KOUTRUK khul asi nongmadi lanbung oirakpa yabagi fibamda leirei Imphal West amadi Kangpokpi district ki lonabada leiriba KOUTRUK khul asi matau karamna tangdu leitan lehengadagi haibasi ngasi di tarai ba ma oiraktre Nakalamromda KOUTRUK ki kharomda leiriba Bethel khulgi mathakta su kuki khulai baiba sing tattana chathok chasin tawre haibagi khudam changdam phanglei Bethel KOUTRUK amadi Chirang Nongchup CHINGYANG mathak asida su tonga ba bunker kungi mathakta leiri mafam asida chawrakna kuki khulai baiba yangkhai gi mathakta santri tabagi mami uba phangi mafam asi Assam Rifles singna area domination tawre haina claim tawrabasu kuki khulai baiba sing su mafam asida lengdana adumak leiri KOUTRUK CHING leikai da leiba yum kuntraga manga rongi miyoi sing asi su mayum da changduna leiba ngamdaduna hauze KOUTRUK community hall da hangliba relief center sing da changje famlauduna leiribani karamba matamda kuki singna KOUTRUK khulda nongmai kablakani haibasi tamba ngamdaba phibam amada khunja sing hinghauri